Koj tseem tsis hais phij xoj kuv ua yam na. Koj twb yog tus muab nyiaj ntiav kom kuv mus ua phem rau Muab Laug. Yog hais tias koj tseem tsis muab nyiaj rau kuv thiab kuv mus qhia kuv niam lawv hais tias koj muab nyiaj ntiav kuv mus ua phem rau Muab Laug no na, kom koj mag raug nkuaj kiag ntag hos. Ha! Tuav loo koj yuav ua kom tau kuv 2000 dollar xwb xwb li puas yog? Es koj siab thiaj nqig na, puas yog? Tiag, yog hais tias koj tsis muab nyiaj rau kuv, ces kuv foob kom koj raug txim kiag xwb. Ub, ntshe kuv tsis kam. Yog li kuv tus npawg Xoo hais lawm mas, tag kis wb mam li mus hais kwv tij thiab hais kuv poj niam, wb mam li tuaj coj koj los nrog kuv nyob mas. Yog li ntawd sis nco ntsoov lauj, yog neb dag kuv sis kuv ua plaub rau neb ntag hos. Ua li mas. Qhia rau koj na, koj tsis kam nrauj kuv kiag, kuv yuav niam yau na, koj txhob hais kuv os. Koj txiv, es ntawd koj yuav tiag los koj yuav dag na? Twb npaum no lawm koj tseem hais tias kuv ua tiag los kuv ua dag? Tuav tes rawv nyob rawv ntawm kuv xub ntiag no na ne. Kuv yuav tiag tiag hos. Kuv tshuav ib lub tswv yim seb koj puas ua. Aib Dav Kub, koj tseem yuav tshuav tsawg lub tswv yim liam liam es tseem dag kuv thiab na? Koj tej tswv yim ces yog hais tias nyiaj tsis txog tes kuv yeej tsis ua li os. Tas tseeb, rauj tsis tau thiab. Kuv tiag tiag, tseem hais tias Aib Dav Kub yuav muab nyiaj rau kuv. Kuv tib leeg tau kuv xuas ntais yuav, chim tag kuv li. Choj. Nkauj Tsheej, li cas xwb? Puas tau 2000 dollar? Ho yog Choj, kuv tias kom koj mus tham hluas nkauj tau nyiaj no, tab sis tau lo lus xwb os. Ha? Koj hais li cas no? Koj hais tias tau lo lus xwb? Choj, thov txim os, twb yog tias Aib Dav Kub nkawd na, tab tom yuav sib nrauj kiag es dab qhib kuv qhov ncauj cas kuv cia li hais tau ib lo niag lus yuam kev ntawd. Xyov li, es nkawd cia li tsis sib nrauj thiab, tsis laib nyiaj. Dag tiag! Tsis yog hais tias nkawd muab nyiaj koj, koj muab zais, koj xub txwm dag kuv xwb puas yog? Tsis yog na Choj, tsuas yog hais tias Mob Laug tsis kam nrauj Aib Dav Kub, Aib Dav Kub twb tsis muab nyiaj rau kuv. Tej no nws yooj yim los cas na? Koj yuav muab los tsis muab na? Txhob hais tias koj muab zais xwb os. Kuv ua koj faus ntais koj no, kav tsij muab los. Aib Dav Kub nkawd twb tsis muab nyiaj rau kuv, kuv yuav dag koj tau yog na? Koj tsis ntseeg koj mus nug Aib Dav Kub Mob Laug nkawd. Paub tias nej dag xwb mas. Choj, dag rau koj es kav tsij nyob tuaj koj. Koj siab phem diam koj, ntawm koj kuv yeej tag no, koj txhob tuaj nrhiav kuv. Wb ces tag no, koj tsis txhob tuaj nrhiav kuv. Yuav mus cim kuv tas mus no ne. Ua li cas yus es xav luag ntuj xu luag nyuj xwb. Ua li cas los tsis yeej niag tsov tom poj niam xim hlwb no li ne. Ua li cas los tsis yeej nws. Ntshe yus yuav tau mus dai hlua kom yus tuag kiag yus thiaj dim nws ho. Tuag lawm tsam yus tsis tau tus tshiab thiab. Tsov tom choj siab phem, choj siab dub, tsov tom ntaus neeg. Ua cas koj siab phem luaj li os? Ua cas koj ho quaj quaj los txog ntawm koj thiab na? Tim koj ntag los mas. Koj tseem tias ua li cas? Koj twb ntiav kuv mus ua hauj lwm rau koj es koj twb tsis muab nyiaj rau kuv na, es kuv thiaj li mag kuv tus hluas nraug ntaus sab tag no mas. Koj kav tsij hais phij xoj kuv. Ntuj, kuv ua cas Hav Phij Xoj koj, koj twb ua hauj lwm tsis tiav rau kuv. Tus twg Hav Phij Xoj koj? Ua hauj lwm tiav rau luag luag thiaj muaj nyiaj rau koj pob. Koj tseem tsis Hav Phij Xoj kuv yam na. Koj twb yog tus muab nyiaj ntiav kom kuv mus ua phem rau Muab Laug. Yog hais tias koj tseem tsis muab nyiaj rau kuv thiab kuv mus qhia kuv niam lawv hais tias koj muab nyiaj ntiav kuv mus ua phem rau Muab Laug no na, kom koj mag raug nkuaj kiag ntag hos. Ha! Tuav loo koj yuav ua kom taug kuv 2000 dollar xwb xwb li puas yog? Es koj siab thiaj nqig na, puas yog? Tiag, yog hais tias koj tsis muab nyiaj rau kuv, ces kuv foob kom koj raug txim kiag xwb. Tas tseeb, ua li cas ib qho tsis tau tas ib qho twb tuaj. Ua kom kuv poob nyiaj rau nws xwb xwb li no. Ntuj, yuav ua cas lawm no? Ua li no, yog hais tias koj yuav ua kom kuv poob 2000 dollar rau koj xwb xwb no ces ua li no, kuv tshuav ib lub tswv yim seb koj puas ua. Aib Dav Kub, koj tseem yuav tshuav tsawg lub tswv yim liam liam es tseem dag kuv thiab na? Koj tej tswv yim ces yog hais tias nyiaj tsis txog tes kuv yeej tsis ua li os. Tus me neeg zoo nkauj siab txias txias mas, tsuav yog koj ua raws li kuv hais xwb ces kuv muab nyiaj kiag rau koj ua ntej los tau na. Tab sis koj yuav tsum ua kom tau lauj, txhob xiam kam li tej no lauj na. Aib Dav Kub, yog hais tias nyiaj txog tes lawm na, koj muaj tsawg lub tswv yim los kuv yeej ua kom tau tag nrho li os. Tab sis tos yav tas los no ho ua tsis tiav los nyiaj twb tsis txog tes ne. Tsuav yog koj ua raws li kuv lub tswv yim kuv hais xwb ces nyiaj tsis muaj npa nham na. Koj puas ntseeg hais tias koj ua tau no mas? Koj puas muaj peev xwm ua mas? Kuv twb hais tias kom koj qhia koj lub tswv yim rau kuv na has, tsis muaj ib yam dab tsi kuv ua tsis tau li na. Nce ntuj los kuv twb nce tau na. Koj yeej ua tau tiag tiag li? Tau tiag tiag ces kuv qhia koj lawm ntag lauj. Ua puas tau mas? Ua tau ces qhia lauj, ua tsis tau ces txawm qhia lauj. Aib Dav Kub, Aib Dav Kub, koj ruam los cas na? Kuv twb tias kom koj qhia kiag los ne. Qhia ces qhia, tsis qhia ces kuv mus. Koj tsis paub tias ntuj los nag thiab cas na? Koj cia li dag ua kuv tus niam yau es wb mus muab nws tsim kom nws tawm plaws hab. Lub tswv yim no yog lub tswv yim zoo tshaj plaws na. Aib Dav Kub, puas khwv os? Lub tswv yim no tseem ruam tshaj lub qub thiab, wb ua cas dag tau koj niag poj niam mob laug na? Tswv yim ruam, tswv yim ruam, seb koj puas yuav nyiaj xwb las as no na. Yuav ces ua xwb las, tsis yuav ces kawg koj mus koj xwb, koj 2000 dollar kuv tsis them rau koj lauj. Ua los tsis ua? Ua ces ua xwb los mas. Tsis ua los twb ua txog txij no ces yog li ntawd koj muab nyiaj rau kuv ua ntej lauj. Tab sis koj yuav tsum ua kom tiav tso kuv mam muab nyiaj rau koj ho. Ces Aib Dav Kub muab nyiaj rau kuv tso, wb mam li ua hauj lwm tom qab. Tsam koj khiav lawm na, koj tau nyiaj ces koj khiav ua hauj lwm tsis tiav kuv na. Koj ua tiav kuv yeej muab nyiaj, nyiaj nyob ntawm tes no na. Ces muab ib nrab rau kuv ua ntej, yam kuv tsis muaj nyiaj siv ne. Yom. Tsam koj khiav na. Es muab ib nrab ne, twb tsis muab tag ne. Koj txhob khiav. Muab los. Kuv tsuas muab 1000 ua ntej na. Tag kis os, tag kis tav su na, ces kuv coj kuv tus poj niam tso pem tsev os, ces koj tuaj ces wb mus kiag pem tsev ntag na. Ces kuv hais cas koj ua li ntawd xwb os. Tsis kawg ob hnub xwb nws tawm plaws na, nws tawm plaws ces koj mus qhov twg koj mus koj, ces kuv muab nyiaj tas rau koj, koj mus qhov twg koj mus koj na. Ua li ntawd mas ces kuv pais tsev yog li. Zaum no mas koj niag tsov tom poj niam xiam hlwb no mas tawm plaws xwb ntag zaum no. Cas yus yuav muaj tswv yim tag no. Sim neej no ntuj ua teb, coj niam yau mus lawm ces nws kawg tawm xwb na. Aib hom neeg, Paj Huab tso kuv na. Tag lawm kuv yuav koj xwb na. Paj Huab, tsis tso koj li na. Paj Huab tso kuv na. Kuv tsis tso koj na, kuv yuav koj xwb na. Paj Huab tso kuv na. Txhob ua li ko rau kuv na. Kuv tsis tso koj li na, kuv yuav koj xwb na. Txhob ua li ko rau kuv. Maiv Nphaj, koj puas paub tias neeg coob coob txaj txaj muag, txhob ua li ko. Tam no kuv tsis txaj txaj muag rau tag li na. Tso kuv na. Maiv Nphaj, koj tsis tso kuv na. Neeg coob coob txaj muag ho. Maiv Nphaj, koj txhob ua li ko, tso kuv na Maiv Nphaj. Tso kuv na. Koj puas paub tias neeg coob coob na, tsam tias neeg pom na. Txhob ua li ko, koj tsis tso kuv na. Tsuag tsuag, txhob ua li ko. Yog ntag lauj. Koj puas paub tias neeg coob coob na. Maiv Nphaj, txhob ua txiv ntag lauj, yog ntag lauj. Tso kuv na. Maiv Nphaj, txhob ua li ko rau kuv, tsam tias neeg pom na Maiv Nphaj. Ua, Npawg Neeg, ua cas Maiv Nphaj tuaj rawm koj, twb tshuav koj na, kawg rawm koj na ua cas na. Npawg Xyooj, koj pab hais Maiv Nphaj thiab, Maiv Nphaj ua li no rau kuv. Ua, Npawg Vam Neej a, tsam no yuav ua cas pab tau, nyuj ua ces nyuj ris ho neeg ua ces neeg thauj xwb ho. Maiv Nphaj, es koj yeej yuav kom tau Npawg Vam Neej xwb ntag. Hais tsis mas kuv yeej yuav kom tau Aib Vam Neej xwb na, twb xaj kom nws coj mus pw tsis tom Maiv Nphaj no. Npawg Xyooj, koj kav tsij hais Maiv Nphaj, kuv yeej tsis tau ua cas rau Maiv Nphaj li os. Hais los kuv tsis mloog li. Ua, Maiv Nphaj, kuv hais koj na, Aib Vam Neej a, Vam Neej twb poj niam lawm, Vam Neej tus poj niam pem tsev peb Vam Neej twb tsis hlub li, hnub mus tus poj niam lawv mas ntau mas tej taub hau no mas ua ka la paus mas ub doog tas li. Yuav thaum txij ntua pug thaum peb tag kis los mus tsim txog niaj hnub no ho kuv hais koj na, txhob yuav lawm, koj yuav tau mus ces Aib Vam Neej muab koj tsim, Aib Vam Neej tus poj niam pem tsev pem xwb ho kuv hais koj na. Ua ib siab, kav liam tsam nws coj koj mus tom Maiv Nphaj tag los ua ib siab muab nws tso. Koj mus koj, koj yuav, yog tias nws yuav tau koj mus ces nws kuj muab koj tsim na. Yog lawm los mas Maiv Nphaj, koj kav tsij tso kuv xwb. Kuv tsis tso koj na, txawm li cas los kuv yuav kom tau koj xwb na, yuav kiag peb hnub nrauj xwb los kuv tsis quav ntsej na. Npawg, thov koj pab hais Maiv Nphaj thiab. Maiv Nphaj, tso kuv na. Tsis tso koj na. Koj puas paub tias neeg coob coob ib pliag neeg pom na. Ua, xyov li tiag, tsam no na zoo no ces yeej nyuaj kawg li tiag Npawg Vam Neej tiag. Maiv Nphaj, ua no, tso kuv tus Npawg Vam Neej los wb mus pem tsev na, wb mus nrog cov kwv tij tham tag tso, tsis no los twb tsaus ntuj thiab lauj, yuav tsaus ntuj los tsis zoo, yuav mas yuav nruab hnub mas thiaj zoo no es. Koj tso tus Npawg Vam Neej los wb mus pem tsev pem, wb mus nrog kwv tij tham tso, tag kis wb mam li nqa ua nim no nyiaj tuaj thov koj niam koj txiv lawm, tuaj nqes tsev hais koj mas yus thiaj yuav ib tug ntxhais txiv txiaj, yog cia li caum tom tej tog kev koj mus yuav xwb ces tsis zoo na, thiab nws tus poj niam heev na. Es mus pem tsev pem nrog kwv tij tham tso na, yog tias nws tseem tsis kam tuaj yuav koj ces mam li nqa nyiaj ib xeem nyiaj nyab laj nyiaj dim npeeg tuaj kho koj ntshe koj muag kiag ntxuav ntsej muag na. Na. Kuv ntshe kuv tsis kam. Yog li kuv tus npawg Xyooj hais lawm mas, tag kis wb mam li mus hais kwv tij thiab hais kuv poj niam, wb mam li tuaj coj koj los nrog kuv nyob mas. Yog li ntawd sis nco ntsoov lauj, yog neb dag kuv sis kuv ua plaub rau neb ntag hos. Ua li mas, kav tsij tso kuv. Ua ces kuv muab sij hawm rau neb tag kis sawv ntxov xwb na, yog dhau ntawd neb tsis tuaj ces kuv los thawj koj kiag xwb ntag hos. Ua li ntawd mas npawg Xyooj yog. Yog kawg los mas, kav tsij tso los. Nco ntsoov. Npawg Vam Neej, kuv twb hais koj lawm hais tias kom txhob thab thab niag Maiv Nphaj ntawd, niag Maiv Nphaj ntawd na, qhov zoo nkauj yeej zoo nkauj thiab tab sis niag twb tsis txwm koj na, lub twg nrog nws los yeej tau tas nws lub cev no, txhob muab kuv pab koj mus koj mas. Yog lawm mas npawg Xyooj, yog koj tsis pab kuv ces zaum no kuv tuag, kuv coj kiag Maiv Nphaj mus pab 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 ob thib tom Maiv Nphaj ces los quav rawv kuv cuag ntawd xwb. Ob thib li na. Ob thib. Heev tiag tiag, heev tiag tiag. Tiam sis nws ua heev tiag tiag rau kuv ces kuv thiaj ntsib koj ntawd, koj tsis pab kuv ces zaum no ces kuv kawg tuag mus txog tom tsev poj niam hlais no ces tuag xwb lauj. Heev tiag tiag no yog koj no yog kav liam na. Kuv twb pab tau koj lawm, tsam ib ce no rov qab los. Tsov tom no ntshe dag kuv tsis tuaj lawm pob. Ntshe tau kuv cov nyiaj ua kauv tu hlua tsis tuaj lawm pob. Yog tseem dag kuv, kuv mus txog nram tsev thiab mas, mas kuv muab ua auv lam ntsw qab phem xwb mas. Yog tseem dag kuv tus no thiab, twb tos tav tsam no lawm na, tsis pom tuaj li. Yeej yuav tsum yog nws dag kuv tus no lawm xwb. Mus txog nrad mas pom xwb xwb. Ai Dam Kub, ua li cas koj yuav ywg luaj na? Kuv tseem xav hais tias ntshe koj tsis tuaj lawm no na. Tuaj lawm ces zoo. Koj puas tau npaj txhij? Txhij lawm. Txhij lawm? Koj puas tau npaj txhij tiag mas? Qhov kuv hais no sis nyob rau hauv yus lub nruab nrog cev no ces yuav tsum muaj hlau tiv thaiv lauj. Rau qhov hais tias qhov yuav mus dag ua niam yau no mas wb ua tiag tiag na. Wb mus txog tod ces wb dag tiag tiag os. Ces tsam ko lab nis na, kuv niag poj niam ruam poj niam xim hlwb ntawd nws tsawv nkaus qws ces nws yuj tuaj no ces yog yus tsis muaj, tsis tshua hlau thaiv yus na ces raug yus lawm. Koj puas tau npaj mas? Ai Dam Kub, hais txog ris tsho hlau kuv tsis tau muaj, seb wb puas pais yuav xwb os. Tam sim no mus yuav mas tsis ncav lawm na. Ua no, kuv mam mus muab ob tug qws ntawd coj los dam ua tej vog luv luv no ntsaws hauv koj plab tsho no no thiab thaiv duav thiab thaiv yus ib ce no na, es kom ko lab nis kuv niag poj niam muab los yuj qws tuaj los txhob raug koj xwb mas. Cov no na, cov no ces muab ntsaws rau hauv yus plab tsho li no na. Ntsaws li no, ces thaum tus niag poj niam xim hlwb tib nplawg tuaj ces thiaj thaiv tau yus lub cev. Ub, Ai Dam Kub ua nyuaj dhau os. Tsuas yog lam ua piv txwv kom nws tawm plaws xwb na. Ua no xwb na. Ua no xwb na. Tsis nyuaj li na. Ua no, ua no mas wb thiaj yeej nws. Koj sim sim mi, sim mi. Ne, yog. Ua no cas tsis raug kuv xwb mog. Nws ntaus tsis raug koj na, nws ntaus koj li no tiam sis twb muaj tus pas hauv no thaiv na. Kuv qhia koj na, mus txog tod mas txawm nws yuav ua ntuj liab teb ntsuab li cas los koj txhob ntshai li os. Koj kav tsij tawv qhawv nyob ntawm kuv ib sab no xwb os. Ces kuv hais tias, koj phem zoo lawm kuv thiaj yuav niam yau. Yog koj nyob tsis tau ces koj tawm plaws. Ces yog hais tias nws tawm plaws kiag thaum ntawd na, ces tag kis kiag koj rov qab mus kiag nram tsev xwb. Li ntawd mas nyias nco nyias cov lus na yog li na. Ho yog hais tias nws tsis tawm na, ces wb muab nws tsim ib ob hnub ces nws tawm plaws xwb mas. Ces mus ces koj yuav tsum pab kuv thiab kuv thiaj tsis mag qws. Tias tej niag txiv no mas yog tias paub tias nws niaj hnub mus niaj hnub mus no na, hais ntawd qhov tuaj ces muab nws ncauj ces twb yog. Yog kub sim nws mas tsis pom nws mus dab tsi los tiag. Ib cheem los txog nws mag tsis liam. Nws tsis ua tau no mas ua tau dhau lawm tuaj. Pom mus tham poj laib poj leeg, yuav mus tham poj coj poj ntxuav tuaj dhuav dhau. Tej niag txiv liam mas liam hab paws. Hnov tsis tau tias ib tug ua poj ncauj lawm li, hnov tsis tau tias twg ib tug tuag li. Muaj ib ntawd na lam muab ncauj ko ces nyob kaj siab lug li os. Mos Laus. Qhia rau koj na, koj tsis kam nrauj kuv kiag, kuv yuav niam yau na, koj txhob hais kuv os. Koj txiv, ntawd koj yuav tiag los koj yuav dag na? Twb npaum no lawm koj tseem hais tias kuv ua tiag los kuv ua dag? Tuav tes rawv nyob rawv ntawm kuv xub ntiag no na ne. Kuv yuav tiag tiag ho. Koj txiv, puas yog hais tias yog ib ob lub xwm tsis tiav, twm coj nws los dag kuv na? Koj lub hlwb koj tsis noj ua lub hlwb li os. Koj tsis ntseeg tiag tiag li. Tsis ntseeg li. Kuv yuav nws tiag tiag ho, ua kuv niam yau tiag tiag ho. Yog Nkauj Seej yog? Mos Laus, kuv los yuav Aib Dam Kub ua koj tus niam yau lawm tiag ho. Kav liam koj yuav koj, neb sib yuav neb. Noj ntxuav kos koj xwb yuav tiag los xwb mas cov kos neb dag kuv xwb. Neb yuav neb. Es kuv yuav niam yau koj tsis khib tiag tiag li. Koj yeej tsis ntxub kuv li. Kuv yuav tiag tiag los koj yeej tsis khib kuv li. Koj yeej tsis muab tus qws koj los ntaus kuv tus niam yau wb li. Tsis ntaus li, coj mus hauv tsev yog tias neb yuav dag na. Tsis yog dag, yuav tiag tiag li. Coj los mus hauv tsev, mus hais tuaj lawv qaib. Dab Kuab, zoo li koj niag poj niam no yeej tsis muaj siab muaj ntsws li os. Cas dag tau no? Koj tsis muaj siab muaj ntsws li. Muaj, tab sis ua paub tias neb dag ua xwb ne. Mus hauv tsev. Mus hauv tsev. Koj tsev, koj tsev, cov mus tsev txhais thiab mus hauv tsev. Tiag tiag ho. Kuv tsis paub yuav li hos. Es koj twb nyuam qhuav hais kuv tias kuv yuav kuv ne. Koj txiv, neb ua tiag neb dag na. Tiag tiag. Neb muab pov sim lub thov loj mus no na. Ntuj, neb mas lub hlwb tsis noj ua lub hlwb li os. Ob hnub ib na, koj niam mus ntiav Maiv Xeeb hais tias es kom Maiv Xeeb tuaj cia ua neej puas es koj muab 2000 dollar rau Maiv Xeeb noj. Koj niam xav tias tsuas no pob. Es yuav ntiav ces ntiav leej twg los ua tus niam yau. Tias neb kiag Maiv Xeeb koj los ua tus yau thiab ces ua yeej tsis tseeb neb li. Tab sis tias neb sib yuav ces neb mus nyob lwm qhov. Koj twb hais rau kuv hais tias yog kuv txhob txwm coj Maiv Xeeb los dag koj xwb no ne. Koj niam, tsis yog kuv dag, kuv yuav lawm tiag tiag ho. Kuv yuav lam mus dag koj na. Yuav los peb sawv daws nyob ho, tus twg nyob tsis tau ces tus twg tawm xwb ho. Yuav nws los nrog koj nyob na, es neb ob leeg kuv mam hlub ib yam xwb na. Ho yog koj ua tsis tau ces koj tawm xwb. Koj tsis kam lees hais tias lub neej koj lub tswv yim los, yog koj xav yuav ces koj yuav, seb koj tawm puas dhau. Koj txhob hais kuv, yuav tiag tiag os, kuv yuav coj mus hauv tsev os. Koj tsis txaus siab koj mus hais koj cov dab laug tuaj hais na. Koj txiv, koj paub na, hais tias lub txim ib tug na, yog kuv tseem mus hais ob tug dab laug tuaj ces koj kawg lab them ib tug los rau dab laug peb li ntag. Seb koj puas muaj nyiaj rau ib tug mas rau ib tug ces mas yuav nws yau ho. Yog ob tug nyiaj tsis tau ib tug ces yog tias ob muab nyiaj ntiav pog ko, ces muab nyiaj rau nws, nws mus tsev yuav zoo xwb mas. Ntshe koj pog xwb os. Kuv nrauj koj kuv tsis ua koj mas kuv thiaj li tau them ib tug rau koj cov dab laug thiab rau nej pob. No es kuv tsuas yog yuav niam yau coj los ua kuv tus me niam yau hauv tsev no xwb, kuv yuav cas tau them os. Yog mas mab laug, kuv twb los yuav aib dav kub lawm es kuv tsis kam mus tsev os, kuv yuav aib dav kub xwb os. Koj puas hnov nws hais qhav mus no na? Ua li mas lub xav paub kawg nkaus li thiab tiag tias no tias neb tus, no tias ob tug me xyoo ne yuav ua tuaj ntev puas cas. Tsis los mus tsev, los mus, los mus. Koj txhob hais wb os. Ua li tsis hais koj yeej tso cai lawm. Ua li, no ua xav paub tias saib neb ua tau ntev puas cas na.